sportatrið með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og við erum komið á línuna Ásmund Arnarsson sem var að þjálfa IPVAF í sumar og er núna tekið við hjá framkvæmdu blessa og sællöðingi. Já, sællöðingi. Og þakka þér kellaði fyrir að halda IPVAF uppi í efstu deild. Bara minnstamáli. Já. Hvernig fannst þér svona að já, vera að þjálfa í Vestmannaeyjum? Það var bara frábært að vera að þjálfa í Vestmannaeyjum. Það er náttúrulega mikið af höfðingjum sem að koma að liðinu og fólki í kringum þetta og hérna aðstæður bara hinna bestu til þjálfunar. Mm-hmm. Þannig að þetta var bara frábært tími. Já. Og já, það er væntanlega reynt mikið á eða það ekki svona andlegu hliðina að hérna, já, verið svona fallbaráttu? Já, það gerir það auðvitað, þetta sumar reyndi á andlu hliðina, svo sem mjög sem hætti látum fara á árbænum og hoppa svo inn í þetta verkefni að það var heilmikið til þess að komast inn í og vera í þessari baráttu tekur alltaf á en bara skemmtilegt sjálfum sem að endaði vel Og já, það kannski heppilegt með það að þurfti nú ekkit það mikið að já, svona fresta leikjum út að veðrið þarna hjá ykkur núna? Nei, allavega að minn meðan að minni verið stóra þá hefði ekki þurfti að fresta einu leikjum en káðingarnir sá nú til þess að einu leik var fresta. Já, það var heldur betur gangrýtt mikið þarna í fjölmiðlum. Já, það var ekkit að veðrinu þá allavega. Nei, en það var náttúrulega sjónvarsleikurinn sem átti að vera þarna í Vestmannaeyjum. Akkurat, akkurat. Þannig að það var kannski fúlt fyrir bæjarbúa? Já, það var mjög fúlt að mörgu leiti. Þetta, þessi uppákoma öllsömmul en hérna, það náðist að spila leikinn daginn eftir og hérna, bara vest að ekki náða að vinna það, það skilti. Mm-hmm. En svona stemningin yfir höfuð í sumar í já, kringum í bjöfliði, það svona áhrendur þeir hafa verið dullir að kveitja pöllunum? Já, já, eins og það er náttúrulega var búið að vera erfileikar í genginu framan af og það er náttúrulega að dofna alltaf aðeins yfir stemningunni en maður finnur eins og það fyrir gríðalegum hugmanna í Vestmannum til liðsins síns og þeim var mikið í mun að Liðið myndi nú allavega ekki falla niður. Mm-hmm. En þú varst að tala aðstæðan og hún alveg hinn besta sem hægt að finna þarna í Vestmannaeyjum. Ég er allt til alls til þess að þjálfa fótbolta og gera vel í því til staðar í Vestmannaeyjum. Það er alveg hérna. Mm-hmm. Það er kannski eini gallið þetta er svolítið langt í burtu fyrir kannski almennan leikmannin sem að þyrta, sem vildi kannski fara í gott lið í Pepsi-deildinni. Já, þeir svo sem gera sér fullilega grein fyrir því, það sem að háur þeim kannski hvað mest og gera þeim erfitt fyrir er hérna, samgöngur þarna á milli, fjarlægð og kannski helst samgöngur sem að eru svona óvissu þætturinn í þessu. En já, nú ertu komin eða ekki heim í fram, það er þitt eða ekki uppeldisfélag? Það er ekki uppeldisfélag, nei, en það er maður að segja fjölskylduklúburinn meira, faðir minn ólst upp í fram, en hérna... Ég fættist á Húsavík og hef kannski mesta rætur í Völsung en spilaði nokkur ár með fram á sín tíma og er mín fjölskylda tengist þeim klúbbi mikið. Já. Og já, hvernig leggst það verkefni í því að taka fram? Nú það er frekar þungt, er það ekki svona eftir þetta tímabil þar? Jú, það er búið að vera erfið tímar og ég lít náttúrulega bara á þetta sem skemmtilegt challenge líka. Þetta mikil áskorun að takast á við þetta og fram en alltaf klúbur sem vill vera á allt öðrum stað heldur að þeir voru í suma en til þess að það gerist að þá er heilmikil vinna framönda en þetta er eitthvað sem að maður svona já, maður hefur gaman að takast á við alveg áskoranir og þetta er svo sannanlega einn af þeim Já, það er náttúrulega komin eða ekki svona ný aðstæða þar eða svona nýr heimavöllur og fleira sem var tekin notkun núna þetta sumar Þeir fluttu allavega heimaleikina í sumar upp í Úlfarsdalinn en það er nú þannig að borgin dregur nú svolítið lappirnar í því að gera þá aðstöðu sómasamlega þannig að hérna að það er nú að halda áfram allavega með það svæði svo vel sé en klúburinn að sjálfsögðu og leiðinni hangað uppbyttir og framtíðin liggur það. Já og já það eru það ekki mikið að krökkum sem eru þarna ef að knaspinni þá með fram úr þess... Og grafar Jú, það er um leið og þetta hóf fyrir nokkrum árum
starfsemin byrja af ykkur viti þarna upp frá að þá, síðan þá hefur fjölgað mikið í yngurflokkunum, þannig að þetta skapar svona held ég svolítið nýja framtíð fyrir, fyrir gamla klúbin. Já, bróðið þinn, hann líka að þjálfa þetta ekki hjá fram, bara annar meistaraflokk? Jó, jó, hann í handboltanum. Já. Ég fór einmitt á, hérna, sjá hann vinna eigamennum daginn í eigum. Þannig að hérna, já, já, hann að þjálfa eru á sínu hendi þriðja ári hérna, meistaraflokkinn í handboltanum og það eru þetta skemmtilegt. Já, en hérna... nú sagt framundan það hérna náttúrulega landsleikur hjá Íslandi hefur ja núna má maður segja maður hefur enga áhyggjur af það sem að við erum komnir áfram. Nei það náttúrulega alveg bara meiri háttar að fylgjast með því ævintýri öllu sumun sko. Þannig að það allan ekkert stress í mönnum núna að fylgjast með þessum landsleik. Nei en ég held að sé nú hugur og metnaður í öllum að klára hennar riðil vel og ná að ef að næsta lenda Enda í fyrsta sæti væri náttúrulega algjörlega meira áttar. En hérna, aðeins hérna að Pepsi-deildinni í sumar, hvernig fannst þið svona þetta tímabil vera svona heilt yfir? Þetta hafði nú verið ekkit ósvipað um oft áður. Það var mikil eftirvænting í byrjun og spenna á öllu vikstöðum lengi framan af en botninn kannski datt svona aðeins úr spennunni undir lokin. Það hefði verið skemmtilega að halda spennu einhver staðar, svona fyrir deildina sjálfa sérstaklega í efrulhutanum örlítið lengur Já. En margt sem að gekk á og mörg skemmtileg og eftirminnilega atvik, þannig að þetta er alltaf skemmtilegu tími Er eitthvað lið sem að kom þeir á óvart þarna í Pepsi-deildinni? Keflavík komið náttúrulega óvart maður átti ekki von á þeim í þessum gír, alls ekki Og svo má nefna skagamenna sem gerðu gott mót og blikar og mínir gömlu félagar í fjölni gerðu einnig gott mót. Kannski aðeins umfram það sem að hægt var að ætlast til en annað var kannski svona pari. Nú verið að ráða til IBVF, já, fintaskipti sem verið að leita þjálfurum á jafnmörgum tímabilum. Hérna, eitthvað svona já, þú myndir segja utanfrá sem svona aðdáandi IBVS, eitthvað svona sérstakt sem þú myndir vilja menn passi sig á? Félagið eða já. Þjálfarinn? Já, félagið Nei, ég held að þeir sé nú alveg vel til eitt barnir sem að koma að félaginu að velja réttamanninn inn Það eru kannski þessir utanum komandi aðstæður sem menn ráði ekki við sem að gera það verkum að það erfiðara en ella að halda mönnum við efnið en leið og hægt er að finna mann sem að getur svona í lengst í Vestmannum að fá eins og ég segja á þannig að þá eru allar aðstæður, aðbúnaður og hugur fólks í kring allt í staðar til þess að gera gott mót þannig að ég held að þetta helgið svolítið að þessum utanumkomandi aðstæðum sem við erum að tala um á þann samgöngum annað að leið og takinguru að þá allir vegi færir Já, Ásmundur svona rétt í lokin áður en ég sleppi þér Já, þú hlýtur að eiga eitthvað lið svona í ensku úrvalsdeildinni eins og flestir Íslendingar Já, klálega Og hvað lið það? Ég United maður, Manchester United Já, hann að þetta hefur verið erfið helgi hjá þér þar sem Já, Arsenal vann Já, þetta var ekki góð helgi, sko Nei Það alveg að reyna Já, það kannski eina jóka að þú ert komin í fram að þjálfa þar og lítur bjart framundan á það Já, já, nú bara nýtt upp á og horft fram á veginn að reyna að byggja hlutin upp þar. Já, Ásmundur Arnarsson, taka kærlega fyrir að vera hjá okkur sunnlendingum í sumar og gangið sem allra best og við sjáumst væntalega, þú kemur náttúrulega heimsæki Selfoss og næsta sumar. Jú, klálega, það rétt. Þú mátt ekki fara allt og illa með okkur? Nei, það verður bara hörku bara það. Já, nokk. Takk sem leiðis og kveðja á Suðurlandið alltaf mann. Bestu þakir. Takk. Já, Ásmundur Arnarsson, nýri ráðinn þjálfari fram í fyrstil Karla í knattspyrnu. En við ætlum að halda okkur áfram við Vestmannaeyja. Næsti viðmælandi minn er enginn annar Arnar Pétursson, handboltaþjálfari þar.